Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala Imam Nawawi nafa'ana bi ulumi fid dharain amin Allahumma amin. Bab tentang ilmu pengetahuan. Bab tentang ilmu pengetahuan. Hadis yang ke-13. Wa bihi lahi qala haddatsana an Abi Darda radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila al-jannah wa innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima buku satu lagi. wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard hatta al-hitanu fil ma' wa fadlul alimi 'ala al-'abidi ka fadlil qamari 'ala sa'iril kawakib wa innal ulama'a warathatul anbiya'i wa innal anbiya'a lam yurithu dinaran wala dirhaman wa innama warathul ilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin. Rawahu Abu Daud Tirmidzi. Dari Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menempuh jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah memudahkan baginya jalan ke syurga. Dan sesungguhnya malaikat membentangkan sayapnya untuk orang yang menuntut ilmu kerana puas dengan apa yang diperbuatnya, dan bahawasanya penghuni langit dan bumi sampai ikan yang ada di lautan itu sentiasa meminta ampun kepada orang yang pandai. Kelebihan si alim terhadap si abid adalah bagaikan kelebihan bulan purnama terhadap bintang-bintang yang lain. Sesungguhnya ulama itu adalah pewaris para nabi, dan bahawasanya para nabi itu tidak mewariskan dinar dan dirham, yakni kekayaan duniawi, tetapi para nabi mewariskan ilmu pengetahuan. Maka barang siapa yang mengambil, yakni menuntut ilmu, maka ia telah mengambil bahagian yang sempurna. Riwayat Abu Daud Tirmidzi. Hadis ini membicarakan tentang kemuliaan ilmu yang dengannya orang akan terangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah la yarfa'u bihadzal kitab atau bihadzal Qur'an aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Allah akan mengangkat dengan Quran ini satu kaum, dan Allah akan merendahkan kaum yang lain juga dengan Al-Quran. Maksudnya pengetahuan di dalam Al-Quran akan mengangkat darjat seseorang di sisi Allah, dan kejahilan atau keengganan untuk belajar ilmu Al-Quran yang menjadi sebab mengenali kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sebab jatuh atau rendahnya seseorang. Dan ianya merujuk kepada pentingnya ilmu, dan bukan hanya sekedar ilmu saja yang dicari, melainkan tujuan di dalam mencari ilmu itu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi atau yabtaghi fihi ilman. Orang yang keluar mencari ilmu, tentunya ilmu yang membawa beriman kepada Allah, maka akan dimudahkan jalannya menuju ke syurga. Dengan demikian ilmu itu membimbing seseorang ke syurga. Yang kedua, orang yang berilmu itu direspon oleh malaikat untuk didekati oleh para malaikat, karena ilmu itu adalah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Adam alaihissalam, yang dengan ilmu itu Nabi Adam menjadi pensyarah kepada malaikat, Nabi Adam menjadi guru kepada malaikat, Nabi Adam menjadi pemberi informasi dan maklumat kepada para malaikat, sehingga dengan ilmu yang Allah berikan kepada Nabi Adam, malaikat hormat kepada Nabi Adam, malaikat sujud kepada Nabi Adam. Oleh sebab yang demikian, malaikat bila mana melihat orang yang mencari ilmu, malaikat menghampiri, mengingat kepada sejarah bagaimana ketika malaikat bertanya kepada Allah, kenapa engkau menciptakan makhluk yang boleh menumpahkan darah di atas muka bumi? Allah menjawab kepada malaikat, aku tahu apa yang kamu tak tahu. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum shadiqin qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Dan dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggambarkan
atau menjawab soalan malaikat, kenapa engkau menciptakan makhluk yang boleh menumpahkan darah? Allah Subhanahu wa taala menjawab, aku tahu apa yang kamu tak tahu. Baru diajarkan ilmu oleh Allah kepada Nabi Adam. Setelah diajarkan ilmu, ditanya kepada malaikat, wahai malaikat, ceritakan kepada aku nama-nama ini semua. Malaikat mengatakan, kami tak ada ilmu kecuali apa yang kau berikan kepada kami. Kata malaikat. Lepas itu Allah lepaskan kepada Nabi Adam. Nabi Adam ajarkan kepada malaikat tentang nama-nama ini. Diajarkan, diberitahukan oleh Nabi Adam kepada malaikat. Daripada mana Nabi Adam dapat maklumat itu? Daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, kemuliaan manusia terhadap malaikat ada daripada ilmu yang Allah berikan kepada Nabi Adam. Oleh sebab yang demikian, para malaikat menghormati kepada ilmu dan menghormati orang-orang yang berilmu. Dengan apa? Dengan meletakkan sayapnya. Meletakkan sayapnya ada berbagai macam penafsiran, ya. Adakah malaikat betul meletakkan sayapnya untuk dipijak oleh orang yang sedang mencari ilmu pun itu boleh dijadikan sebagai salah satu penafsiran, walaupun yang sebenarnya atau yang lebih tepat ianya adalah sebagai penghormatan atau sebagai doa malaikat kepada orang yang mencari ilmu, kepada orang yang belajar ilmu, sehingga malaikat merendahkan diri. Maksudnya mendoakan kepada orang yang mencari ilmu karena ridha atas perbuatan orang yang sedang mencari ilmu. Tak cukup malaikat pun, hatta ikan dalam lautan pun juga menghormati kepada orang yang berilmu. Ya subhanallah, malaikat hormat kepada orang berilmu. Binatang pun hormat kepada orang yang mencari ilmu atau mengajar ilmu. Ikan pun juga begitu. Semut pun juga begitu. Manusia saja yang problem. Manusia saja yang problem. Yang lainnya no problem. Paham dong? Sehingga kita melihat zaman sekarang ini, orang menilai kepada ilmu ini macam barang yang boleh dijual beli. Sijil boleh dibeli, ya kan? Sudahlah dapat, gelaran. Paham tuh? Padahal tak betul. Atau sekarang ilmu ini copy paste saja. Tengok apa kita nakkan. Apa susahnya? Kita ada Google. Tak apa ya, susah-susah di majlis taklim ni 1 jam setengah lewat malam pukul 9 sampai 10:30. Darul Murtada lama sangat. Yang tengok tak ada lah. Ya Allah, ini berharganya ilmu. Hanya diketahui oleh orang-orang yang hauskan ilmu. Yang tahu nilai ilmu, dia akan menghargai.